Kalau bagi saya teman-teman, ini bukan kabar yang mengejutkan atau juga keputusan yang mengejutkan dari PSSI, karena memang dalam beberapa pekan atau bulan terakhir memang sudah ada rumor atau isu bahwa kemungkinan besar Shin Tae-yong akan diberhentikan sebagai pelatih kepala dari tim nasional Indonesia. Tapi sebelum saya memberikan sudut pandang saya, pertama-tama saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Shin Tae-yong atas jasanya selama melatih tim nasional Indonesia, walaupun faktanya memang Shin Tae-yong belum bisa memberikan gelar atau trofi sebagai pelatih dari tim nasional Indonesia. Tetapi kita semua tentunya yang merupakan supporter dengan akal sehat juga memahami bahwa Shin Tae-yong melakukan perubahan yang sangat signifikan sebagai pelatih dari tim nasional Indonesia. Salah satunya adalah dengan mengorbitkan pemain-pemain muda yang sekarang kita tahu juga menjadi bagian dari tim nasional Indonesia, dan juga merupakan pelatih pertama yang berhasil membawa tim nasional Indonesia lolos dari fase grup Piala Asia, bahkan membawa tim nasional Indonesia U23 lolos sampai ke babak semifinal. Dan sekarang ini tim nasional Indonesia kita berada di round 3 babak kualifikasi Piala Dunia tahun 2026 zona Asia. Guys, inilah yang kita sedang pikirkan ya, bagaimana nasib timnas Indonesia di kualifikasi Piala Dunia 2026 di putaran ketiga ini, guys. Kita tahu ada 4 perlawanan lagi, iaitu bertemu dengan Australia, bertemu dengan Bahrain, bertemu dengan China, dan terakhir sekali akan bertemu dengan Jepang ya. Bagaimana nasibnya nanti, guys? Adakah pelatih yang baru akan datang ini akan lebih bagus daripada STY? Sedangkan kita tahu STY sudah membimbing timnas Indonesia sudah 5 tahun lebih, guys. Kita lihat di situ chemistry antara STY dan pemain sudah rapat ya di situ. Bagaimana seorang pelatih yang baru untuk bersama dengan timnas Indonesia untuk masa 2 bulan? Bayangkan bagaimana, guys. Jadi ini yang membuatkan kita rasa agak bingung, agak takut juga ya dengan 4 perlawanan yang terakhir ini ya. Tapi walau bagaimanapun, guys, kita tetap juga mengucapkan selamat buat STY. Dan juga kita mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada STY kerana dialah juga yang membawa timnas Indonesia pergi yang sangat jauh. Yang kita tahu pada tahun 2007 ini, kita tahu Indonesia sudah pun otomatis pergi ke Piala Asia, guys. Dan kita tahu juga dialah juga yang membawa timnas Indonesia untuk U23 yang sampai ke 4 besar di Piala Asia. Wah, belum ada lagi terjadi begini di Indonesia, guys. Timnas Indonesia, STY lah yang mencipta sejarah ini. Walaupun kita tahu dia belum lagi pernah mencipta ataupun memberi satu piala pun untuk timnas Indonesia. Tetapi perginya jauhnya timnas Indonesia di kancah internasional di dalam sepak bola ini, kita lihat memang benar-benar membuatkan dunia terkejut ya dengan prestasi timnas Indonesia. Tetapi membuat kita lebih terkejut lagi sekarang, kaget lagi adalah tiba-tiba STY dicopot, guys. Diberhentikan, dipecat daripada timnas Indonesia. Ini yang membuatkan kita rasa sedih dan kita rasa terkilan. Mungkin bagi iaitu pengamat sepak bola Bung Binder Singh ini, mungkin bagi dia sudah mengetahui lebih awal. Tetapi bagi kita ini yang orang biasa di luar ini, kita tidak tahu tentang kabarnya PSSI, di dalam PSSI, di dalamnya timnas Indonesia sekarang ini, apa yang sedang berlaku sebenarnya. Kalau kita lihat antara hubungan STY dan juga Pak Erick, nampak biasa saja. Tetapi tiba-tiba terjadi begini. Ini yang membuatkan kita kaget. Okey, kita dengan next video ya. Bung, ini apa komentar Anda tentang berita terbaru STY? kopi pahit. Ditanya kopi pahit. Anda pasti update dong beritanya hari ini. Ya. Oke. Apakah Bung senang atas ini semua? Dia senang, guys. Bung diam aja, apakah mau ikutan seperti Coach Justin, tidak lagi mau senggol-senggol STY? Oke. Kira-kira apa yang Anda harapkan dengan penggantinya? Yang terakhir, kalau nggak mau jawab juga, mengapa Anda harus diam? Apakah ini akan selamanya? Gila nih, nggak mau jawab juga. Oke, Bung. Kalau begitu, God bless you. God bless you. God bless you. Oke, guys, kalau kita lihat pada reaksi si Towel ini, guys,
nampaknya dialah orang yang paling gembira sekali ya, orang yang paling senang sekali apabila mendengar keputusan PSSI untuk mengeluarkan STY daripada PSSI ataupun Timnas Indonesia guys. Dialah saya fikir orang yang paling senang sekali. Kalau kita lihat pada wajahnya ketika dia minum kopi ini, orang yang paling selama ini yang kita tahu daripada dulu sehingga sekarang yang sentiasa tidak berpuas hati dengan prestasi yang ada pada STY. Dan apabila STY sudah keluar benar-benar terbukti, kita lihat sekarang STY resmi sudah keluar daripada Timnas Indonesia, kita lihat dialah orang wajahnya yang paling gembira sekali guys. Bagaimana pandangan teman-teman tentang wajah Bung Toel ini guys? Teman-teman bisa juga komen di bawah komentar ya. Apapun kita harapkan pelatih yang mengganti STY itu, kita harapkan lebih bagus ya, lebih bagus daripada STY. Bukan kita katakan STY tidak bagus, STY sudah bagus. Tetapi yang menggantinya harap lebih bagus. Itu maksud saya, itu makna yang saya mahu katakan ya. Okey guys, next. Bungkusna ini buka suara soal pemecatan Shin Tae-hyang. Antara Sintayong dengan PSS ini tidak clear ya. Karena kalau dinilai bahwa dia gagal mencapai target, ini kan menjadi pertanyaan target yang mana dulu gitu. Kalau targetnya AFF, ini juga pertanyaan sejak awal bukannya AFF ini tidak ada target untuk menjadi juara, tidak ada target bahkan masuk final pun menurut saya target yang agak berlebihan dengan materi pemain seperti yang dikirim kemarin gitu ya. Kan target besarnya adalah mencapai Piala Dunia, lolos dari kualifikasi Piala Dunia putaran ketiga, entah itu putaran keempat atau bahkan lolos ke Piala Dunia. Itu kan targetnya. Dan itu kan belum terjadi. Kita baru akan menjalani kualifikasi Piala Dunia 2 bulan lagi. Masih ada 4 pertandingan, bukan 1 pertandingan. Nah, ketika sekarang diberhentikan, tentu menjadi pertanyaan adalah apakah kita tidak yakin bahwa target itu akan terpenuhi gitu ya. Nah, kalau tidak yakin, ukurannya apa? Ukuran-ukuran inilah yang tidak dipahami oleh publik secara utuh, yang membuat pemberhentian ini terasa terasa mengagetkan gitu. Bungkusna ini Ya, benar guys. Memang kita sebagai publik ini ya, kita sebagai orang di luar ini yang tidak tahu apa yang sebenarnya terjadi di dalam PSSI itu, kita memang kaget guys dengan apa yang sedang berlaku ini. Sedangkan kita tahu ada 4 laga lagi, bukan 1 laga, dan bukannya Indonesia itu sudah lolos ke putaran keempat ataupun Indonesia itu sudah lolos ke Piala Dunia 2026. Masih ada 4 perlawanan lagi dan masih berada di putaran ketiga guys. Orang bilang masih di tengah-tengah lagi ya. Sedang berperang lagi, masih sedang berperang. Tiba-tiba kaptennya dipecat. Itu yang membuatkan kita rasa, apa yang sebenarnya sudah berlaku ini guys ya di dalam PSSI ini ya. Jadi kita ini mengharapkan sebenarnya Indonesia ini bisa lolos ke putaran keempat, setidak-tidaknya di kualifikasi putaran ketiga Piala Dunia. Dan apa yang kita harapkan lebih lagi adalah mudah-mudahan Indonesia bisa bersama dengan Jepang otomatis lolos ke Piala Dunia. Tetapi tiba-tiba yang membuat kita kaget, tiba-tiba STY dicopot guys. Itu yang memberikan kita, apakah nanti pengganti baru ini bisa seperti Sintayong? Itu yang kita fikirkan. Kabarnya ada seorang pelatih daripada asli Belanda ya, memang asli Belanda dan mantan bekas pemain Barcelona. Saya lihat juga guys dia punya profilnya, bekas pemain Barcelona. Tetapi kita lihat nanti pada 12 Januari ini Pak Erik akan mengumumkan ya. Saya tidak mau sebut lagi siapa orangnya karena saya takut nanti orang itu bukan. Tetapi kita harapkan apa yang dipilih oleh PSSI dan Pak Erik adalah yang tepat sekali ya. Karena kita tahu sekarang ini bukan mudah ya untuk seorang pelatih membentuk sebuah pasukan dalam masa 2 bulan. Ini bagi pandangan saya. Kalau Malaysia itu nggak apa-apa guys. Malaysia sudah memang tidak ada di dalam kualifikasi Piala Dunia. Malaysia sekarang ini sedang prepare untuk Piala Asia saja. Untuk kelayakan Piala Asia. Dan Malaysia tidak ada laga yang besar seperti Timnas Indonesia. Jadi sekarang ini kita tahu revolusi untuk Harimau Melaya. Kita sudah tahu sekarang ini pelatih untuk Harimau Melaya, untuk tim Malaysia adalah daripada Australia. Baru saja dilantik kemarin ya. Pada 5 Januari, enggak salah saya. Kalau salah, pada bulan Disember kemarin, pada 15 Disember kemarin, baru saja dilantik. Dan semuanya dirombak habis ya, untuk iaitu manajemen Harimau Melaya ataupun tim Malaysia. Tetapi tiba-tiba di dalam kekecohan, di dalam berlakunya perubahan pada tim Malaysia, tiba-tiba berlaku satu kejutan yang sangat besar untuk Garuda, untuk timnas Indonesia yang saya tidak pernah fikir STY akan out lebih awal
Yang kita tahu STY itu kalau di dalam kontraknya hingga tahun 2027 guys. Tidak menyangka pada tahun 2025, awal tahun 2025 STY sudah out lebih awal. Ini yang membuatkan kita kaget ya. Memang karena tidak ada yang menduga ya, kan ini kita lagi mempersiapkan 4 pertandingan di 2025. Sebelumnya sempat bilang ini merupakan hal biasa. Apakah pengumuman ini cukup mengejutkan karena diambil saat timnas sedang berjuang ke Piala Dunia di tengah-tengah perjuangannya? Iya, kalau bilang mengejutkan memang karena tidak ada yang menduga ya, kan ini kita lagi mempersiapkan 4 pertandingan di 2025 menghadapi Australia, Bahrain, Cina, dan Jepang. Tapi tetap kita juga harus bisa menghargai apa yang diinginkan oleh federasi. Tentunya federasi ingin yang lebih baik. Meskipun kita juga bisa melihat bagaimana prestasi demi prestasi yang sudah dibuat oleh Sintayong paling tidak di 1 tahun terakhir ya, dengan sejumlah agenda yang luar biasa dilewati. Tapi mungkin ini ada kajian-kajian khusus sehingga ada keputusan yang saya pikir tidak terlalu populer yang diambil oleh PSSI. Karena kenapa? PSSI harus membayar ini dengan sangat mahal ketika harus memberhentikan STY karena harus menyiapkan puluhan miliar untuk kompensasi beliau ya sampai 2027 karena kontrak sudah diteken. Ya itu yang menjadi masalah kalau kedepannya nanti tidak lebih bagus dari apa yang dihasilkan STY sejauh ini, tentunya akan menjadi perhatian publik juga untuk bisa melihat bahwa ini yang salah karena Anda menggantikan Sintayong ternyata tidak lebih bagus dari Sintayong. Kemudian kita kalah demi kalah lawan Australia misalnya, itu kejadian akan berdampak terhadap pukulan buat PSSI. Ya itu yang dirasakan. Tapi kok PSSI ingin mencari aman. Kalau ingin mencari aman sebenarnya biar aja dengan STY. STY ke depan aja, terus aja sampai selesai, itu pasti akan aman. Tenang-tenang aja PSSI, nggak ada akan masalah, riak-riak tidak akan banyak muncul reaksi. Tapi ini kan suatu pengambilan keputusan yang mungkin mengagetkan semua orang ya untuk karena ini kita lagi sedang bagus-bagusnya begitu. Ya guys memang benar membuatkan kita semua kaget di seluruh ASEAN ini ya, termasuk juga kami di Malaysia ya. Bukan saja kami di Malaysia, malahan kita tahu di Thailand, di Singapura, di Brunei, malahan di seluruh Asia Tenggara ini pasti akan kaget dengan pemecatan, iaitu outnya STY daripada timnas Indonesia. Sedangkan kita tahu kontrak STY itu sehingga tahun 2007 ya. Jadi ini sebenarnya membuat PSSI sangat rugi besar juga karena PSSI harus membayar miliaran rupiah untuk ganti rugi karena STY dipecat lebih awal pada tahun ini ya. Ini kerugian juga sebenarnya untuk PSSI, dan sebenarnya kita belum tahu lagi bagaimana corak permainan untuk pelatih baru kita, bagaimana nanti pemain-pemain kita untuk membiasakan diri mereka dengan corak ataupun cara permainan ataupun skill yang diterapkan oleh pelatih baru kepada pemain-pemain timnas Indonesia guys. Kalau sekarang kita sudah tahu timnas Indonesia dia sudah biasa dengan taktikal, dengan cara corak ataupun rentak STY. Mungkin ini mereka bisa aturkan bagaimana. Tetapi bagaimana guys dalam masa 2 bulan ini untuk pemain-pemain cuba untuk menerapkan, untuk membiasakan diri mereka dengan rentak dan corak yang akan diberikan oleh pelatih baru untuk pemain-pemain timnas guys ya. Tetapi kalau bisa cepat, agak apa-apa, kita tahu pemain-pemain timnas Indonesia itu adalah semuanya pemain profesional lah. Dan lagi satu, katanya pelatih baru ini asal daripada Belanda, mungkin tidak ada masalah untuk berkomunikasi dengan pemain-pemain diaspora daripada Indonesia sendiri, karena kita tahu pemain-pemain keturunan dan pemain diaspora Indonesia ramainya, kebanyakannya adalah daripada iaitu Belanda. Jadi jika pelatihnya asal Belanda dan membimbing timnas Indonesia, bagi saya ini adalah satu kelebihan juga ya, kerana di dalam sepak bola ini komunikasi antara pelatih dengan pemain itu sangat penting ya. Itu adalah salah satu sebabnya juga kenapa katanya Erick Thohir ataupun PSSI memecat iaitu STY ini, kerana komunikasi. Dan di sini kita lihat mereka mengambil pelatih daripada Belanda, mungkin mereka mahu antara pelatih dengan pemain itu lebih mudah untuk berkomunikasi. Karena itu saya dengar katanya pelatih yang baru ini datangnya daripada Belanda ya. Tetapi saya tidak mahu sebut nama di sini. Saya takut yang saya sebut itu namanya salah ya. Jadi biar kita tunggu keputusan PSSI pada 12 iaitu Januari ini nanti.
Sinteyong resmi dipecat dari kursi kepelatihan Timnas Indonesia. Ketua PSSI, Erick Thohir, langsung mengumumkan pemecatan STY pada Senin 6 Januari 2025. Sayangnya, pemecatan STY ini dinilai malah merugikan PSSI. Benar. Loh, kenapa emangnya? Soalnya, STY baru saja memperpanjang kontrak bersama Timnas Indonesia hingga tahun 2027. Lama Nggak lagi. cuma perpanjang kontrak, STY juga dapat kenaikan gaji 1,5 juta USD atau setara dengan 23,6 miliar rupiah per tahunnya. Nah, kalau dihitung-hitung nih, dari mulai nominal gaji sampai perpanjang kontrak, STY seharusnya mendapat 3 kali bayaran dengan total 70,8 miliar rupiah. Duit puluhan miliar itu tuh yang harus dibayar PSSI sebagai kompensasi pemecatan STY. Gak cuma itu, pergantian pelatih tentu bukan hal yang mudah bagi skuad Garuda yang telah melakoni kualifikasi Piala Dunia 2006 zona Asia. Kondusivitas ruang ganti juga jadi taruhannya. Kalau gitu, rugi dong PSSI mencet STY. Oke guys, seperti yang kita reactionkan tadi katanya tadi keputusan PSSI untuk memecat Sintayong daripada posisi pelatih Timnas Indonesia terus menuai reaksi keras dari netizen dan supporter Garuda ya. Banyak yang merasa bahawa keputusan ini adalah kerugian yang besar bagi sepak bola Indonesia guys, dan mengingat kontribusi dan dedikasi Sintayong dalam membangun fondasi kuat bagi tim nasional ini. Jadi Sintayong dianggap sebagai sosok yang membawa perubahan besar termasuk dalam mengembangkan pemain muda dan meningkatkan performa timnas di kancah internasional yang kita nampak sebelum ini ya. Jadi pemecatannya dianggap banyak pihak sebagai keputusan yang tergesa-gesa terutamanya di tengah persiapan untuk kualifikasi Piala Dunia 2026 ini guys. Bukan hanya supporter, dan apa yang kita nampak sekarang ini adalah sejumlah pengamat sepak bola Indonesia juga mempertanyakan langkah PSSI ini guys. Menurut mereka, waktu yang tersisa hingga kualifikasi Piala Dunia 2026 ini tidak cukup untuk membangun hubungan harmonis ataupun chemistry yang kita sebut ya antara pelatih baru dan para pemain. Jadi hal ini bisa berdampak pada stabilitas dan performa tim di lapangan nanti guys. Jadi pelatih baru nantinya akan menghadapi tantangan berat yang kita nampak. Selain harus memahami karakter pemain, memang benar guys, harus memahami semua itu. Jadi dia juga harus langsung menghasilkan hasil yang memuaskan dalam waktu singkat. Ini bukan tugas yang mudah ya, ujar salah satu pengamat sepak bola tadi yang kita dengar ya. Jadi itulah sebenarnya risiko-risiko yang akan ditanggung oleh Timnas Indonesia ataupun PSSI. Jadi PSSI telah mengumumkan bahawa nama pelatih baru Timnas Indonesia akan diumumkan pada 12 Januari 2025 ini. Meskipun begitu banyak yang merasa skeptis dan apakah pelatih baru mampu membawa Timnas melangkah lebih jauh daripada era Sintayong sebelum ini. Dan sehingga kini, nama-nama kandidat pelatih masih jadi misteri lagi untuk kita guys. Mungkin ada teman-teman yang sudah tahu. Tetapi saya pun sudah tahu juga sebenarnya. Tetapi saya tidak mahu sebut. Biarlah Pak Erick sendiri yang umumkan nanti pada 12 Januari nanti. Jadi menegaskan bahawa pelatih baru ini katanya memiliki pengalaman yang internasional. Jadi kita nampak sekarang ini di media sosial, tagar dan komentar yang mempertanyakan keputusan PSSI terus bermunculan. Banyak katanya netizen menyebut bahawa pemecatan Sintayong tidak memiliki alasan yang kuat. Setidaknya biarkan STY menyelesaikan misinya untuk Piala Dunia 2026 yang seperti dikatakan oleh pengamat sepak bola yang kita reactionkan tadi ya. Jadi meski begitu, para supporter tetap berkomitmen untuk mendukung Timnas Indonesia, dan siapapun guys pelatih barunya nanti, mereka berharap PSSI memiliki rencana matang untuk memastikan Garuda tetap memiliki peluang besar di kualifikasi Piala Dunia. Siapapun pelatih, kita tidak kisah guys. Yang penting dia bisa untuk membawa Timnas Indonesia pergi ke Piala Dunia ataupun pergi ke putaran keempat. Itu yang kita targetkan ya. Jadi meskipun situasi ini katanya memunculkan perdebatan besar, jadi dukungan untuk Timnas Indonesia tetap mengalir dari para supporter termasuk juga saya guys ya. Siapapun pelatihnya nanti, kita tetap dukung Garuda agar bisa mencapai target lolos ke Piala Dunia 2026. Itu jujur daripada saya kata guys ya. Jadi keputusan ini memang sulit untuk diterima banyak pihak, tetapi harapan untuk sepak bola Indonesia tetap ada. Kini perhatian tertuju pada PSSI dan langkah-langkah strategis yang mereka ambil untuk masa depan Timnas Garuda. Kita doakan semoga keputusan ini
membawa hasil yang terbaik bagi sepak bola Indonesia. Apa yang dilakukan oleh Pak Erik, apa yang dilakukan oleh PSSI, kita tahu pasti ada yang baik. Mustahil PSSI ataupun Pak Erik melakukan yang tidak baik untuk timnas Indonesia. Kita fikirkan secara positif, guys. Apa yang dilakukan oleh Ketua Ketum, itulah yang terbaik untuk timnas Indonesia. Itu yang sebaik-baiknya. Jadi guys, bagaimana pandangan teman-teman? Teman-teman bisa komen di bawah komentar. Rasanya sampai di sini saja untuk reaction kita kali ini. Apapun saya ucapkan terima kasih kepada anda yang sentiasa mendukung BROZUL channel daripada dulu hingga sekarang. Dan bagi teman-teman yang baru saja hadir, jangan lupa klik butang subscribe dan klik tombol loceng tanda dukungan teman-teman kepada BROZUL channel. Yang baik semuanya datang daripada Allah SWT. Yang salah dan silap datangnya daripada saya sendiri. Assalamualaikum. Goodbye. Bye-bye.